Venga, dale. Ganano. Vamos, vamos. Vamos, 4.400. Venga, Barca, dale tú. No, voy yo. Venga, Arsema. Mira, 6.000. Yo quiero una, me deja ahí, Ya vale, Barca. Toma. Y yo, vamos a ver si tenemos que tirar al barco yo, ¿eh? Te quedan 3. Claro. Venga, para los 3. Toma. 2 más. No. Ponte ahí. Venga, Armoy. ¡A chuparla! ¡Es malo el perro! Ahora, para el barco. Yo que le doy abajo. Voy, Marco. Va por ti, Poli, que sé que no está aquí conmigo. Ahora, cuando está grabando, va a sacar 5.000. Voy. ¡Esto! ¡Oh! Ahora voy yo. Está ahí. La Martita ahí. ¡Ey! ¿Qué hace? Yo veo un fenómeno yo. Estoy ganando. Se queda el guay. ¡Yo! ¡Híjame! ¿Qué hace? Mira cuánto has sacado. 2.000 pavos. Es un hijo de puta el chimpancé. He ganado. Y yo he champado yo. Son pavos que no le he dado tonto. Yo no tengo dinero. Y yo no me. He ganado yo, winner. Yo pavo. Quiero. Bueno, ¿no?